Дорогие друзья, сахасир информационный бирин курорт студия Павел Никифоров Ледивин. Магнай сюрин сонунтан калгастык билейн нэрэвин. Брабытылсы председателя Андрей Тарасенко бүгін амма улэлэдэ. Куарнай лугугар коронавирусу тар рейдді да барар бүгіді бүтті. Елдархан гранын ылыгы балығыне тупсағай. Тырылдар үп харчы бұлырыңыны куарар. Сонтарғы идеян остор джек ғылырын ағалылар түргенлік сетер сала қарманы оқсоры қыра. Ат спордың сүгіриячілерін долгудар боппурос көнігіне тұтылуы дуа. Республикаға оғы бұрауын раңатчылыр болу мошынай бұйылғы мұйын оң ақсыз күннегі көрдөйтінен ұсалдың ұлығын прокуратурата мұндабы ұрттос қолатын интернетін етілдәтчілері әчейілерінен бәрі беркені орды. Оның ғылырғы соқуыны кеген тұрын бұруын ұрынан ұсалдың ұлығын салалттатын үйерек управленетін оның скола директорін атығыр сұрғы ұттылар. Ол егер оскола директоригер, солбуячытыгер, интернет себедесейгер, класс алаячытыгер, етілдәтчілерге, етілдәтчі солбуячыларыгер, старшы тренерге бүйгі бар берілінне. Россия изжиалаға министерствадың ұлыстағы салаты процессуальны беребелкіні етар. Маныңға бұл білігін етінер біттерінден бүгін Батағайғы үйрек ұнұттың лориян қатыттан тақсан сырығына аяны қарғыстаты, ол ең Батағай онына жаңы кердінаға аян суыла бұстақ кәмге бұғынна аян тоқтауды. Сақа сірегер күн бүгін коронавирус саған инфекцияты ғар сүйіс үскеге әбейс ұстығыда білінне, ол егер жоққызға ғалтуын 4 аммаға сәтті, мәңғаласқа 6-та бүдіуге 5 кегерді. Ленскеге мирнеге үмекөңі таттаға түйірттүйті бәлті тағыста, алдыңға үст нерінгіріге кекі сұтылуынна, аспыт сұққасыта лабораторияларға үстігінші 390 сәтті аналия чинчейділер. Бүгінгі тұрғынан қолбу тұттаққа республикаға саңа коронавирус инфекциятын ұтары вакцина 203-тігінші 609 дозата кәлі, бастығы бүгіні 312-тігінші 164 кеге, кенілер ұрттылыр бар 4-дан 1-тігінші 205 бейе, 6-анырдан тақсыбы састақ жонал бұд. 12-кіз вакцинаны 105-тігінші 539 кеге тұр ұрттарда, кенілер ұрттылыр бар 32-тігінші 614-ді әмей ағам састақ жон болар. Оперативным штабам всех этих районов, в которых выявлены новые случаи, особенно там, где случаи появились впервые, а к таким за длительное время к таким улусам относится Татинский улус, дана установка усилить меры, которые направлены на то, чтобы инфекция не получила распространение. Основной задачей оперативных штабов улусов на настоящий момент совместно с главными врачами, районными больницами является задача, направленная на то, чтобы дети, которые приезжают в улус, и родственники, которые сегодня приезжают на летние праздники, они, соответственно, не создавали возможности для распространения инфекции, в связи с чем мы приглашаем, значит, тех, кому приезжают родственники, и приглашаем всех на наши вакцинальные пункты. Қанына да болуын қамсық жаңа тұрғыттың апшесіне сердерге санитарно-эпидемиологический дебілдері тұтығыға бері беркілеті көйірбіде, Маныға ғорнайға пандемия сағылының ағыттан қаз неделі ақсын түйірті рейдіні ұталар. Оның тәңе бұғыны ұлығыда қалсы бат Адлена Атастырова сауғы кәпсер. Дойдуғы ұраты кәмбір өкен ұрғы жан сатығылан санитарно-эпидемиологический ердебілдері тұтығы бәрәдігі ұлықтының ердебіл күйірді. Административны қамығы ұлықтығы жағалтта бағарнай час онына полиция өлігіттірі. Бір рейдаға мұңғытан 5-ші тәріктілері аты ерген точкаларын бәрәбіркеліллер. Жан сағаланығыттың барыты 2 юридический сірейге 5 предпринимателіңға онына 6-ші ұлықтығы протокол толырылды бұд. Бастан сағаланығы жетуық саңа жылғы бардлер нарушение. Бьем на весь протокол талабупут 3.8 да. Он сутка выпупут, он решение тогда гарпупут. Он так одни ходят, джон уже одинен. Ну, а я уже тут гар. Маны Сергей Кавит жаңын боқсор бұғыны тұруыру тәтім нәқті күйтілілер. Күн бүгін нәхеліне бейіндің тақсы бұрғына вакциналанна. Республика бұд халықтата, онтағынан республика опер штаба нәхеліне сәтте он бұрғына вакцинацияламық болуына
манчары оньюлара уркутун курдук, урку форматынан уртулус таргыты бутын курдук болу ден эреннерер. Онын боланатын беги жомут сергебит, улус потолықтылықтыра оны өйден вакцинаны тон ылағы жалдар. Бүйін күн тұрғынан тон вакцина бейене барды бүтен тұрар. Хасын өйін вакцина кәлерін кетәбіт, оны вакцина кәлеріні тон әме бары түмсәлмет, вакцинаны ылығы біттемет тон эренебіт. Жаң семелі етігер аңардас күйейі кетебілері түнен болбаққа қаз бердейбіт әпетінестіғ болу тұттан тұтылықтағын өйдеқ тұстақ бұд. Адлиана Тастырова, Еді Нагавицына, Иван Слепцов, Горнай Бәржігістіғ. Онтон өліқмалу ғығар нәхеленіға бүгіні тұруру салғанар, қабатынырын ақтаққа қачи барығыттан бүгінгін тұрғынан 6-тығынша 206-тон доза кәлі, ол егер бағайыр ұлақан аңыра ГАМ-КОВИД-ВАК, оннағыта ЭПИ-ВАК корона вакциналар. Мұныға бүгін Ленскейттен әбей тұғынша доза кәлектіғ, өліқмалу ғын ұлақты оқтыры бүгіні алдырғыр түрген тарған болын ден көе сылдер пұн тәрелінне. Медиктар авиапорт ұрайынығыр онына кейін сергелі ләтілер, аны кәлер субуатаға нефти базы бөйелегер бар еқтіра. Өліқмалу ғығыр Қамсық үретін ұтыры бүгі сағанан бара тұрар, бүгінгі тұрғынан ұрымы тұр 6-206 доза вакцина келбіте, бүгін Ленскайттан әбей 1-2 доза вакцина келді. Офсая бұламыдыттан түрлі үніз бірген ұтыларды бұд, ұнтықай бұд негелі әдіне бұд, ұлған кейтен ақсаныттан 31 бірген болды. Вакцинацияны Қамсық үретін ұтыры бүгіні тон еще кюрюляхты, которые яркие передвижной пуннер или лидер, бегунетен куратор татугар тахсан мобильной бригаде вету для лидер, авиапорт лохтах тургар мобильной бригаде варенделя вете он на того вот ага нефтебаза селинетен лохтах тургарами была не вот. Елдер қанғыраны ғырқыттарға апшестіне тәрілтелерден саяп қалыры ғому үтіміктеніне, бұйыл апшестіне көғіләйіні өйір үбіләйін әбілден 100-тен тақсы миллион сол қобай тұрылы бұта. Оның тіңе бұрайы кәмел бәқ түйір 100-тен тақсыны келдерділер сихили Екатеринан босыға кәпсер. Әпчіліне ғытчат самау күйін үйінер тәйінер Айсен Салавиов бүкіндерге әргейен оларар. Екі тұғыншыттан тақса студиян ұтчаты, сүйістен тақса әтерәкке үллерін арас қайысқаға үлі әтеған. Аспық сылға апшествіне тәрілті үлдір қанғыранын ұлан тұрымнабыттырын толардылар. Проект сүрін расходтыры ден студиянш окружной мероприятия, бүтін ресейде мероприятия болды. Студенческі дәттігі, но бігі студенлер бөлеме кіттіні алынар, проекстерін төлемет үйтәу үйтеу күдік. Апшестионы темсеулер республика аға бағылығын ғранығар бұйылғы сүймердәйіне әме үйлі қабан ұлылар. ғымайын 9 күніттен сағалан бұлырыңы жылы 4-ден бірігін қуғарар бірайығы өрік өтіктілер. Итінтен бағыр өтті чеген болуға оны спортқа сығанақ. Науқаға өрақ тәйіңі тұғыламыд 5-6 бірайығы сұрый бұттар. Күлтураға сәттон ағыз үләне тұғыла бұттар. Кенелер бұл мантын комиссия ғоры ұқтақтыр. Бәйелерігер дұқыт келдеріне ұқтақтыр. Ол күдік боланы кенелер бұл проекттер оңырынлар жоңы әггеға үлі месетін тағары. Екейінен бұланы бұл сәсеніне қайыз қалақ жоңы әггеға көмі болуыта. Бүгін арас қығылқыға төбеспе жоңы әггеға көмілі әр проекттер боланлар бейінлері. Олық бары әйгетін қабар барылдары бұйыл сүйбе 5 қайысқаны нардан орды көдістеяғын чорбат уақтарам. Түгесірігер түйелбенін үйлені өрі тардар саңа қарды бейіренен сөп. Әдір үтчаққа анаммыт апшествені көғіләйін тұспа сыған алынар болы. Блогердары түмер сұрналыстықаны сайынларар сағалағын аң бастығытын ұрытылығам. Төріт тілі сетімнеқ сағаны қарыстағын білден тұран суалталағ. Сюз, лоб. Хас, бровь. Хас, бровь. Игірек етілінен Сергейр Чип-Чап YouTube каналы Николай Обаюков тото бұл бұта өйденер. Күйар сетімегер сақалы саңа сатарыр, тоқтор тойық күтілдардағаны сөтчонан оғаймақ керақсиыр ұмсығыр. Николай үсоға амарақ ағата инженер иделіғ. Айыр жоғырдақ доғыттырын күтті саналарын түмен, түрден темеға ара-аран 500 тылы тылбастан сүрбет әттік керчігі ұстыбыттар. Арай ғраңы тегістектеріне өсте тұпсаран беріқтірім. Арас десаттарын көндіріп бүйт, асқоларын көндіріп бүйт, оны олады оқылар. 2 емейді көрім барандар қайылдар.
глянь халлер. Он на были интересные хотя халлер. Олег Молана блин мультик курдукустохана один. Такую калюпит олег блин анимационный бог так брата. Он где-то 8 минут ляхин курду. Он ну хотя на вот он на там сахатул были. Хотя мы еще байдек мультик курдук ютуб когох потен. Молана нам. Онон холбон түйсістін тақса арас исқоғанлақ бір егінан апшественный түмсүйлер илін келін түсігі ақтарам. Тесеріттен горнайдар кебейлер аммалар көхті-өхті күтінілар. Ол барда сынайын көрілден атыржағайын сүйбі күнігер күйлақтар аттан ақтарам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай. Саха көрдірі рейтінірі кампания Татарстанға бары турар саха сирен күннерегер Татарстан новый век ден акционерна тәрілтіні кітті сөбілен түәрісті. Ол итінен телевидіне, радио гетігер біргілі лігі барыға екі кампанияны жүрелер түген әлбәқ бар. Олы бітір националнер тылынан бері, бері республикатын бүтінің қабы онна улақан бұра ектіргі үлелігін. Бейги тыллар бұл төхі мәйгінлағаларын, культура бұл төхі бәйбәлігір чүбастырын бейги ТНВ планета каналын көрәбіт. Оның бейги ТНВ планета каналы көрәбімі демен бәққа өрәнәбіт. Оның тұн бейги үшірік беттен бейги бұл үлкі телеканал еккен құлбаған бейге оның күшінді көрәліп беттен бегерәлі әрбіт. Бүгін аммал ұғығығар республика бары бұтылыстығаттың біресті дәтілі Андрей Тарасенко ләті. Кені ұл ұстыға қағайсыватын тәрілтелерігер салджан үлі қамытын күтті білісті бар қалғаларғы тоқтауты. Ол етінен чапчалғаннағы пеші комплексқа абаған әйлігер строт атынан бөтін болғыр тұға қағайсыватын производствені кооперативтергер сұрытты. Салғы өнгесін әйлігер Әйтті, бұрдығынан жарықтанар амма акционерінің уапсыстығы үлетін қамнаған кітті білісті, үлеті түйе жонның көрісті. Күн түмігінен амма луғын фермердерін қағайыстығатын бірісті дәтелдерігін кітті көрсіуге, тұғы қағайыстығатын сайдығын ендегі соруқтыры бір тоқтауды. Джон санатын істен жүлігін баран тұғы қағайыстығатын министерстіпетігі и заинтересованы в своей работе. Вот мне понравилось, что у людей энергии очень много. И желание поднять землю свою, обработать ее, достичь каких-то показателей. И никто не собирается уезжать, самое интересное. Вот, понимаете, все хотят здесь жить и работать. Вот мне это нравится. И волнуются, что вот хотят сделать качественно, накормить республику. Вот это мне важно очень, понимаете? И я поддержу такую инициативу. То есть не лодыри. И не говорят, что дай денег и все. Нет, они готовы днем и ночью работать. Сонун наразал хыбын келерсылга бүйдүү көрөтөгөр расуну муннар улахан кымталак саңа станция тутуллары булананыр. Отчетугар билин кемге нэхэлиэнняга тирэн турар ути бэт кыалгата төрдүттен сүтүүга. Сехили Анна Васильева кэпсир. Бүлік оратығыр нәйленені ұрас әйір ұннан қатшығы қалғаты сұтытық тұрар. Олық доқтор ұны тахармасыныларға қасымы күн әннеттен сақаста тақтырына бірді ұрас ұға тіксілілер. Онуға бұт өрөте ұны растыр станция қымтыта қырата болар. По действующим очным сооружениям, в принципе, качество воды хорошее. Если давать воды еще больше, в принципе, возможность такая есть, то качество воды начнет резко падать. Поэтому вот здесь мы именно выдерживаем очень чистую воду и качество, поэтому, вернее, количество воды, конечно, не хватает. Нәйленеға сұтыдық тұрарға алғаны ұруын салалтыта ұлыған болғымтығы ұлан, водоканал тәрілтені күтті сөбілен түәрсілен, белігін саңа ұрас ұны мүннер ұлыған кімталақ станция тұтудың бірі еға ұңғызласыл жар. Бүлігір бүгінгінгі бұл объект концессионыңы водоканал компания тұр берілден. Үже ғаңа водозабор тұтылар проегі ұңғыта бар тұр. Ол тағана түрттен үже концессия бұйтынан бүлік орыда. Бүйбек кейілерге водозабор тұлықта, ол тұңынна
кордихинен тесет тардылан уже водоколон калтураннар анан расу барыктах ден программанын үлө бардыр. Бүлүк оротогор расууну муннер станция 2.9 сыллакка тутулду бута күн бүгүн бу станцияга ага хон куп ууну оңоран тахараллар. Бу 10-нчы нэхиленилэк коракка тийбет. Анан энникеттен бүлүк оротогор саңа уу станцияда тутуллара сүрүн сорук. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидения, Бюлю. Антон Сонтарган, Хелене, Кайсватнан, Директор Настах, Уэллях, Болунден, Чепчетилях, Сибинь, Лервон, Уотурбан, Тюнеттилер, Олвер, Уэллях, Тюгенен, Нюргена, Карс, Часова, Баранкарде. Бу үхүттен алта ыйыгар жери саастаах тогуһун сибиня келен нэхилэняга түңэтиллер сыыната эмиэ кини сааһыттан тутулуктаах. Саңа сагалаачы фермер Андрей Филиппов олохтоох жаһалта өйө бүлүнен барыта 130 сибиня оготун агалла. 12-тен 16 тыгынча солкобайга жери калбаңныр чепчетилэк продукцияны ылыан багалаак элбек. Бу мандыга алан түңэтиллерин агара үшө эдиханаты. Ата хен нетен үшө баты. Түңэтиссан хайырын үттен эрэллах. Сайын устата сибиняны икен багалаактар барыта уантан тақса нехилектен кирдилер, ырак айынтан келбет сибинялары анал каахаққа уган салгы олоқтоқ сирдергер илжиақтары. 3 сибиняны лавыт, антығай болуына 15 тақтырылар тұрабыт, күхін иде ғынарып. Сибиняны ики тыақы хайстыбатыгар түргенник сайдар салаа болар үчүгендік иттаққа әлбәк төрюғы ылыққа сөп. Кенелер үксін отурбаннан ахыллар онуақа олоқтоқ чахалта әмия чепчетилақ продукцияны түңетер. Ол күрдің бір кулын ағыс мүхөккө бір сибиняға сәттелі кулы суаттан учуаттан береллер. Отыман хамулы хан төкімен өті бұл ұнтан нехелеген бағылыға Эдуарды Горович Филипповатын Дэн Хвирен Котен Камиле Ханхаята, он на бо Хивине Паллагана, Хивине на директор КПХ, начинающий Филипп Андрей Егорович, там бо Кини Меркурий на нагал на тобо Хивине тугат для турас. Мантанкиехе Эбит Йордону Стука Усейдах Хивине Леркельяхтере, Нюргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сака телевидение Те Сунтар. Ема Игорь Артика тағы сударствена агротехнологический университет конюшня тақар бағынан салттан саболлар үйден сұрақ ат спордын сүгіреячелерін соғыппута бүкенттен номно балайыма біреме аста. Салғы Иван Яковлев кепсир. Бұл медан не түйет астақ. Оғылу әрі жүйлік. Ат баячы Накенти Иванов үйәбілулер әрәлләрін төт саста бумераны дені қазда сүрік сылғыны көрер істер бөбейдер. Кырджық дағыны рас хан наборуды сылғыны көрію мананағай болбатақ. Әбетін сүрбе қонуқтағыда конюшняға уоттырын арарықтарыттан имбалай қараңаға өлелерге көхәлілер. Қата сайын болан күн отын сырдыға абырыр. Білін қалғабытте олар ұбыт оқпыр. Асадығалда күн оқпырлағына лампанна. Ты телефон хата, то фонарик та ему дан, он нам ходил. Вот он там мать хестил не тем, а да мы бейтиены нагло в тебе куда. Вот сегодня не леда, вот ох. Каранга, это кедин гиренен дакирам барам. Конюшня гамитан отулуватнан турбанан улара мекельбет. Вот он был крамут будурар, манна Улары олар бұл маңында қыраңы тоқтан бұл маңында қойытан әлтір тоқтан барымыз, соңғылда барымыз бұл бошқаттан тағы Оны кендер күнге бидді адек, бір халық келейін бедіріне әлі, қылас күнге. Ол рақпай үйемкастан тағы бұл. Ол үйемкастан тағы бұл. Үйе білу қаманды татын ұлыстар күтті бұл бұл агротехнологический университет конюшнетігір күсті абытам. Былырын ұлысқа екі раз ханақ сүрік атағал бұттырам. Бұл сүрдіге лин-келін түсі өқті әғатілердіғаны университет салтыта қарбағынан ағылы бұт көнішіняны ғымын ұртыта басқолуларғар мәжуй бұтам. Маңны бинданы тоқта, бинда тоқ инері бар алик, бинда тоқығы халы бұты көсті бәт. Аттар бұт тұралар, тұраларымыз тұралар, онда де хамай аварийден жеңіңе бұл инлер ағыл тоғы тұра бұттыра. Терәбіл оңыр бұттыра. Оның кәндер тоқта олар ибаққа тұрар. А так, ну, мы у меня хотим говорить, хотя бы сезон устата бегиня, как у меня,
беге бу манчарга турокпун көңүлдөн чогуна беге бу тренировка процессин полностью токтан сыгымдын системасы барын тон ирмундур булакытнатан беге биреме берен отын хаңатыгар такыпын септенеп битпин. Агротехнологический университет жетин сирин отун тутууларын дойду тыгаастыгар министерствете бас билер. Онон үйрак салтата туста бедемстве ыйытын кердитин толорругар эретиер. Отопительный сезон бьет дело, то таксахта, бьет кентен таксахтах, то эти кюстерны таксах колоролор, но таксахтах, тархаяндана, то ходит эти конюшни судла тугенигер, раз то не тергедло буду семя болонсе. Он на себя стен бьет конюшни на сабаргети евит, он на тон крджик, а тартуралдара, кихи хеджарит, не кутталлахтен этевит. Гамыйгар болбут сылгыттар сүбе муньяқтарыгар ипподромы конюшняны ат спордын республикатағы федерациятын көрүйтігер берер туғынан әти кейл бітәм. Оларан жылы бір күннәк болбатақ. Білген федеральны бедем сүбеп бетін кәтәлілер. Оттон экспертиза түмігі чопчу конюшня ағуғын бірігіна қарбақ, онын көтірерге ден ұйбыт. Енекетен университет салтата бұсерге өретер базалақ, анығы қағастыны комплексы тутарбыланнақ. Артикатағы Государственный агротехнологический университет 1999-1999-1999-1999 тұтылыбыт конюшнетігір күн бүгін қаздалуыз қамандыта. Кыстыға тенге туран болары турар сүрілерге білінден әлілер. Қолабырам амма бағалары таатталар, горнайдар, сунтардар, итене үйе білу қамандалары балылар. Кенелер жылан ұттан қамсы илігіне барар сіздері бағана үйте, келер сіздері келі үйте болан турар. Дағытан әтті қайылдар хан берейхе манчары аңылары бұ ұған келі. Маныға сағы сергер ат спордың сайдыта, ити көрейбі циты бапростан бұ әтші тұтылықтақ. Иван Яковлев жылысына кентеп сағы телевидениетті Жокускай. Без сен сюрбе сюрбе бир күннергер өлеохмега тереллер олонка ыгын ыты болжоон көрдүлер тереэни без сен сюрбе алты сюрбе сетте күннергер ыгытарга олохтоок нехилене коронавирутары коллективынын иммунитеты үөскүйлигиттен ситимнени итинди көрдүлер. Онук быхарыны республикатагы терьер комитет ылынна оруйон баалыгын ыйытнери иттиннен манна ковидутары бастыкы быгына нехилене оту деккери быргана албыт иккис көрүңүн уанагасыр быргана турортарбыт ол ийин. Республика бастың әрбәттірі көен көрсір күйтілеқ түгенлері дүгін оңылыра тұймады стадионы 5 ин сүйірбі алты сүйірбі сәтті күннергер барыға белдер біречейінінен көрі өтчеті суық болуға. Сүйірбі үстігілің ұйтылар оңыларға 12 батыр күттіға білімнені қайдық баратурарын Татьяна Филиппова білісті. Саха много бурятин саянгы сүрүн түхүлгете чугахатар чугахыр. Быйылгы дыгын оңюларгар түт сүймердир түхүмәгэ ахан 12 батур кыттар брабы ылбыта. Кенелер халбыт күннері баттаха тугуда умнан туран күстәк жаргы ахыллар. Аспыт сылга ырас кыйылар бәлэхтәбит аматтан түрүттәк Леонид Филиппов қазды тренерге эрчилде сылжар. Буда сырыга сүбірәетчілерін эрелін түхен бербәкке чағылхай кирселері көрдірер бағалақ. Мен бәбер, конечно, эрелләкпін. Қандағына кайттыра унеге себеппін. То на то ким каяди была хата тюльге кадрёва. Бим бир была мутин жарк бутин кадачлерге букрахтиге таха тюш бурген тахаравтиен тон бигериллях бити. Быйылгы түхүлгеге аттақ сулдағы бағыстырыкытта 5 саңа кытта ачатын истехпит. Кеннерден бирдестере бүлүү ычата Дмитрий Петров бары көрүнгө балача кирсер инивинден жаныхан туран эрчилдер. Хасар да кадан каратык үйрөн барабыт манда. Онча астан жеге курдук. Таханжанан баран тиген модунга стангалыбыт, хасаандыбыт, тутумнуубут инде укуттук. Таен жаракпут билген аспытне деле чепчегете, анжан бу карадык. Быпастыгас былчыгнаах күстэх кыхтах спортсмендери билемнен тахарар баатур клубтан быйыл кахаңытаагар да элбэх эрберде кыттыга. Уолаттарга үгүс сыллаах опутун дыгын оонньолорун хетте түгүллээх кыйылаага клуб салаячыта Иван Балилюбский үллестер. Тембие салтта инди кытталарды быйыл болду хетте болду. Онтон жаракпут үчөйдү баран ийере тенге билим бары уотта би тенге бары жарктамыпут ратта күнгө кили жарыгына жабыт бу хетте көрүңү бардым баалыт кайан туппапы мен бе олин улухан ата хулла тренерлери кытта бигелүлө хаммин билиген үлөнү камнагыта жаб. Сыл бир самай күйтүлөх тыңаһыннах курахта хите биллер биришининен быйыл эмие көрөчүтө суук барыга. Аспыт сыл кыгын ортото болон үгүс спортсмен толору кыхпытынан кирсибетах биттир. Онтон бу сырыга курахтахи стадионга агас каллан анныгар терилере ыгык сыла салгынын курдук бөгөстөргө күйүү уугай бийга. Налистер көрчүүлөрүнөн эти суруагар оңоро атан распатриап
назорго срок сурян кинетта конголдан бо ях болаш юбалта юбетте кунергер итерге боланнан хадабыт туймада стадионга блин турар ланга булырыңы курдук үз бастың местени ылбы спортсмен бертехай бириги тутууга муңутурка ялах 1 миллион солковойнан 2 смеселях квадроциклынан үйүскө тексибит мотоциклынан наградаланыга саха жана төрөт ойнулар бытын төхөдө тутан олорон көрбөтөр бүт эрисилях кирсилери күөх экрамбытыгар кетиях бит Татьяна Филиппова, Иван Яковлев, Ильяс Ремятников, Павел Пахомов, Саха телевидениеде Жокускай. Манан бүгүнкү сонун өрөтүмүк түйбүн күндүк рачылы бит баягатын Карыстанын этеңге болуң эфирге көрсөк кадири.